Апресс-конференциаҿы Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа дырзааҭгылеит иҳаҩсыз амчыбжь азы аҳҭнықалақь иахьаҵанакуа имҩаԥигаз агәаҭарақәа иаадырԥшыз апроблемақәа. Иара еиқәиԥхьаӡаз ауадаҩрақәа цәырызго ахырхарҭақәа иреиуоуп ацҳақәеи џьара-џьара амҩақәеи рҭагылазаашьа, аҳҭнықалақь ахаҿра бжьызхуа аргыларақәа рызҵаара, амшын аԥшаҳәа ахәҭак иахьаҵанакуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара, адәаҿы иахәҭамкәа иуԥыло ӡыргарақәа рықәгара уҳәа егьырҭгьы. Кан Кәарҷиа иҳәеит урҭ зегьы рыӡбара раԥхьа ишышьҭоу. Аԥхьа инаргыланы, ҳара иахьа зҵаарас иқәҳаргыло, абарҭ акоммуналтә усурақәа иҳамоу иахьа дара ишақәнаго аус руроуп. Иахьа иаҳҳәап, Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ицқьаны иҳамазарц, аҵиаақәа игылоу ишақәнаго иркәаданы иҟазарц, фымца лашара, нас, иҳазҭо рҟны ауалқәа ҳамаӡам, аха алашарақәа џьаргьы иаркӡам, уи иахьыркымгьы рацәаӡоуп. Убырҭ аҭыԥқәа ибзианы игәаҭаны ишақәнаго аҭыԥ иқәҵатәуп. Насгьы иахьа шәахәаԥшыр, абри апаркқәа ҳазҿу иахьа ақалақь аҟны иҟоу. Хаҭала изтәу ҳәа аӡәгьы идкыланы ирымаӡам. Убри аҟынтә аӡәы иахьидым азыҳәаны игәықәҭажьны иааныжьны иҟоуп. Убригьы азакәан ишаҳәо ахырхарҭа арҭаны, убри еиҳабыс иамоу, убри зыҟны иҟазаараны иҟоу зегьы еиқәыршәаны иҟаҵатәуп. Ақалақь аҿы изызҳауа аиаҵәара ахылаԥшра аҭара иазку азҵаара аҭак ҟаҵо Кан Кәарҷиа иҳәеит уи азҿлымҳара зҭатәу ахырхарҭақәа ишыруаку, аха аҵиаақәа иахьынӡахәҭоу ахылаԥшра рыҭаразы иахьазы атехника ҷыда шрыгу. Аха абри ашәаԥыџьаԥ иацрыҵуа агарҭа ҳамаӡам иахьа, абри даара ипроблеманы иҳамоуп. Рауль Ҳаџьымка-иԥа Ҳаџьым иҟны ҳаҟан, ҳцәажәон, аԥыза-министр иҟны ҳцәажәон, убарҭ рыцхыраара ҳхы иархәаны убри аҩыза амашьына аахәатәыс иҳамоуп, аҭыԥ ҳамоуп, иахьнаҳго, иахьҳаргылаша, ашәаԥыџьаԥ иацрыҵуа зегьы иҭаҵаны, ихәаш-хәашо иҟазҵо аҟны иаҳмыргылакәа, абри рыцқьарақәа зегьы ҳазрылагаӡом. Азҵаарақәа рацәоуп, ҳәарада, избатәқәа рацәоуп, аха абри знык ала ҳҽалажьны, ҳҽыхәжәаны иҟаҳмҵарц азыҳәаны, абри ҳақалақь абас ишаны, ишаны, иаҳарак иубарҭақәо, иаҳа абри ауаҩы илаҟны иааиуа апроблемақәа аӡбара ҳалагеит. Уи нахыс ианаҳаӡбалак ашьҭахь иааиуа азҵаарақәа шааиуа еиԥш убас иҳаӡбалоит. Кан Кәарҷиа иазгәеиҭеит аҳҭнықалақь аҩныҵҟа имҩаԥгаз агәаҭарақәа раан аҭагылазаашьа аиӷьтәразы изыхәҭоу аусбарҭақәа ирыҭаз адҵақәа иахьазы рынагӡара ишаҿу, урҭ аусурақәа ақалақь аԥсҭазаара арманшәалара хықәкыс ишрымоу. Всё идёт поэтапно. У нас сейчас освещение идут по всем мостам. Красный мост, Белый мост, уже мы восстановили освещение. Синопский мост, мы восстановили освещение этих мостов. Кроме того, что покраска этого моста, идёт зачистка прилегающей территории на Келасурском мосту, потому что такое ощущение, что заезжаешь на эти мосты, как будто в туннель какой-то заехал, всё в округе обросшее, а у нас там виды красивые. Дальше касаемо железнодорожного полотна и зоны ответственности. То есть есть такое понятие зона отчуждения, которое им именно конкретно принадлежит. В данном случае мы вроде друг друга поняли, мы разграничили зону ответственности. Сегодня идут там работы, они чистят свою часть, наши коммунальщики работают, Абхазавтодор свою часть на себя берёт. Ажурналистцәа зызҿлымҳаз азҵаарақәа ируакхеит Аҟәа ақалақь ахадара зҿу аусурақәа ирыхҭнырҵо афинансқәа ахьынтәаарго. Мы деньги дополнительные никакие не привлекли. Управление наше коммунальное, есть его подразделения, которые, каждый из них финансируется отдельно, предусмотрены бюджетом города. Мы просто начали заниматься своим профессиональным делом, что мы должны были сделать. Финансирование каждый месяц идёт, это всё текучка, здесь нету никаких капитальных, значит, у нас вложений. Кан Кәарҷиа убасгьы иҳәеит ақалақь уаҩ иаҳасаб ала Аҟәа ҳамҭас иеиҭарц азы 61 шьапы апальмақәа шҿеиҵаз. Италиантәи иааргараны иҟоу аҵиаақәа Аԥсуа драматә театр инаркны акаҳуажәырҭа «Пингвин» аҟынӡа реиҭаҳара шазгәаҭоу. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.